Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel seputar adat istiadat Minangkabau, situs-situs bersejarah di Minangkabau dan hal-hal yang lainnya mengenai adat istiadat Minangkabau. Hari ini saya akan membuat konten mengenai rumah gadang Minangkabau dan filsafat kehidupan di dalamnya. Sebelum menonton video ini, jangan lupa teman-teman atau dun sana tekan tombol subscribe-nya dan like and share. Yuk kita saksikan video berikut ini. Rumah gadang indak pakai paku, tapi memakai pasak. Sifat paku kareh dan menancap ke dalam. Perlu dipaso untuk bisa keluar. Sifat pasak arek tapi lunggah. Ketek indak tabuang. Sama-sama bisa hidup dengan balok nan gadang. Rumah gadang itu banyak tiang penyangga di sekeliling ujung jo pangka. Namun sadonyo menggantung. Syaratnya basantuhan jo tanah. Hanya tunggak tuo nan menancap ke bumi dan lurus ke atok. Artinya anak Minang indak kareh sarupo paku, tapi keadaan indak paralu dipaso, tapi karena kesadaran. Anak Minang itu mudah bagawa jo suku manapun di rantau. Hanya tonggak tuo, yaitu agama, nan menjadi pedoman dan pegangan dalam kehidupannya dimanapun berada. Anak Minang indak akan tunduk atau indak akan bersujud mengunuhan lutut di hadapan manusia, walaupun itu raja, nan duduk di atas tahta kebesaran. Karena raja di Minangkabau itu adalah bana atau kebenaran. Laki-laki Minang indak mendapatkan warisan berupa harta pusaka tinggi. Namun laki-laki Minang sudah mendapatkan warisan berupa pusaka tertinggi, yaitu amanah. Harta bisa dicari, hilang bisa diganti. Tapi jika amanah nanlah hilang atau disia-siakan, alamat indak akan baharago badan jo diri. Warisan pusaka tertinggi adalah anak dipangku, kamanakan dibimbing, urang kampung dipatenggangkan. Jago nagari jan binaso, jago adat jo saraknyo. Mungkin itu video hariko, salah dan janggal, ambo mohon maaf. Ambo dari silang dan mapangka karajo nama pokok ko ado tasinggung dekat naik tak lancong dekat turun. Ambo mohon rila jo maaf dari dun sana sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minangkan dunia.